Wel, diolch Arwel, a diolch am y cyfle i wneud rhywbeth mor exciting a hyn. Wyt ti wedi atgoffa ni na siarad gyda testyn arddangosfa sy'n dal i fod yn fyw. Dwi wedi gweld arddangosfa'r David Lloyd George, dwi wedi gweld arddangosfa'r Queen Victoria, dwi wedi gweld arddangosfa'r hwn a'r llall. A'r unig arddangosfa arall dwi'n credu bod fi wedi gweld y rhywun sy'n yn fyw oedd yn oriel ac amgueddfa Birmingham, lle oedd arddangosfa ar Diana Ross and the Supremes a Black Sabbath haf llynedd. So, Diana Ross, Black Sabbath, Angharad Tomos. Ond ges i'n chans i ofyn y cwestiwn o'n i eisiau gofyn iddyn nhw, ond gallai wneud i ti heno. Siw deimlad yw i fod yn destyn arddangosfa? Odd. Yn pa ystyr odd? Wel, o'n i'n diolch am y fraint, ond oedd o'n gwestiwn diddorol wedyn be mae rwy'n rhaid i arddangosfa. Yn dadi. Mae o i radda fatha sgwennu hynna'n gofiant a chi sy'n penderfynu be sy'n mynd a be sy'n cael ei gadw. Felly, falle fydd yr arddangosfa ar ôl i fi farw lot difyrach na'r un yma. So mae yna bethau wyt ti ddim wedi dangos i ni de? Oes, siŵr. Ond mae yna lot o bethau wedi dod o dy gysgled personol, di fel oedd Arwel yn dweud. Sut nes ti benderfynu, neu sut nes ti fynd ati i benderfynu beth oedd yn mynd i fynd i'r arddangosfa? Rwy'n 5 bocs. Yeah. Ni fod yn gyfle da i glirio. A wedyn detholiad bach ydy hwnna, ond dwi'n meddwl bod chi'n casglu erbyn hyn bod fi'n berson sy'n cadw bob peth ydw. O oedran cynnar iawn. Achos o'r rhaid bobl yn dweud, ti wedi cadw hwn a hwn a ti wedi cadw hyn a llall. Ond chydig iawn dwi'n daflyd a dwi'n etifeddu hynna gan fy mam sydd ddim yn lluchio dim byd. A mae rhan o'r bai yn mynd a hynna i rocet, achos ydy o paid a lluchio dim byd fel llyfrgellus, a chi'n disgwyl i rwy'n neud, ond mae o'n chosi problemau os gynnwch chi dŷ bach. Ymhlith y bethau sydd fyna, mae da ni ddillad, neu mae da ni jacket, mae da ni pob math o eitem eraill. Beth yw'r eitem bydde ti'n dweud yw'r un bydde ti eisiau i dy gynrychioli di? Bydde ti eisiau ni gofio neu edrych arno fe'n benodol yn yr arddangosfa? Wel, oedd y siaced denim ddim fi gadwodd honna, fy mam, felly. Ac o'n isio rhai honna chi sydd digon hen i gofio cant y Cwyn Ifan, gorwedd cot y chwildro yn y garej. O'n i'n teimlo bod yna rhywbeth rhamantus iawn ynglyn â hynna. Wedyn, mi brynis i cot y chwildro a'i haddurno hi. Ac erbyn i fi haddurno hi, oedd hi wedi mynd rhy fach i fi ac mi gadwodd y fam i wedyn dos am olion y frwydr ar y siaced yna. O'n i'n wedi gweld ti ers blynyddoedd, a wedyn pen ddoth y mam i o hyd iddi, dwi wedi rhai hwnna chi sy'n mynd i weld o, dwi wedi gwnïo rhyddid ar y cefn mewn rhyw sgrifen nes i weld yn llyfr Gwynfor Ifans, Aros Mae. A wedyn i gadw'r ddysgl yn wastad yn y 70au, o gynnach chi adfer ochr yna a Cymdeithas yr Eis, Tafod y Wraig. Wedyn o'n i'n rhan o'r ddwy adain ac yn methu dall pam oedd nhw'n methu cyd-dynnu. Fel ydych chi, pen ydych chi'n 19 oed. A wedyn, ia, mae'n siŵr na'r siaced fella sy'n dod ag atgofion yn ôl o gyfnod penodol. Ti'n sôn just nawr bod ti'n un sydd ddim yn taflu, bod ti'n un sydd yn cadw, bod ti ddim wedi dangos pob beth. Dwi'n gwybod un peth wyt ti wedi wneud ers o ti'n ifanc, oedd cadw dyddiadur. Mae gan bobl berthynas gwahanol gyda'i dyddiaduron. Mae rhai pobl yn sgwennu dyddiaduron yn y gobeith bydd rhywun arall yn ei darllen nhw. Mae yna rai pobl sy'n sgwennu dyddiaduron achos fyna maen nhw'n bod yn gwbl onest am sut maen nhw'n teimlo gyda'i hunain ac yn dweud beth maen nhw'n meddwl am bobl eraill. Pa fath o ddyddiaduron wyt ti'n ysgwennu, Angharad? Yr un gwbl onest. Dyma? Dyna pam ti ddim yn. Ers pryd wyt ti'n cadw dyddiadur? 40. Nes i ddarllen copio o ddyddiadur Anne Frank ac oedd hi'n 40 ac o'n i'n darllen o'r un pryd a mae fi'n penderfynu a'i yfory a prynu llyfr a dechrau sgwennu yna fo. A dwi wedi cadw at yr arferiad lle. Ac rhyw fath o gatharsis ydi o a dwi'n annog bawb i wneud o achos mae o'n help. Ac dwi'n meddwl
o'na, dwi'n gwybod os di sgwennu rhyddiaeth yn wahanol mewn ysgolion, ond ben o'n i yn rysgol, oeddech chi'n gorfod sgwennu fatha Kate Roberts neu efelychu rhyw bobl lle, ac oedd o'n ymarferiad ffals iawn. Ac o'n i'n gweld y dyddiadur yn ffordd o hunan fynegiant, ac oeddech chi'n cael bwrwch bol. Oedd rhywun yn tueddu i sgwennu yna fo pen oedd rhywun yn isal, lle, os oeddech chi'n hapus, o gynnach chi bethau gwell i wneud na sgwennu mewn dyddiadur. Felly mae yna duedd fel yn y dyddiadur, ond na, mae ddifur. Ac yn yr oedran yna, da chi'n trio gweithio allan pwyda chi a beth i'ch swyddogaeth chi ar y ddeiar o ryw bethau fel yna. Ydyn, dwi wedi ffeindio dyddiadur ar hyd yr amser yn help. Ond beth sy'n syni fi, bod ti wedi, dwi'n deall pobl yn ei harddegau lle, am rannu'r holl angst o fod yn berson yn ei harddegau. Ond bod ti wedi parhau gyda'r arfer yna. Lle bod fi'n dal yn harddegau fel yna. Na, mae o'n... O'n i bai bod fi wedi... Dwi'n mynd sgwynnu fo'n rheolau lle, ond o edrych yn ôl, byddai'n cael difyrwch mawr yn edrych yn ôl ar hen dyddiaduron, achos mae'n dod â gymaint o hynny nôl i chi. Yn wahanol i lythyrau, fyddai'n mynd trwy lythyrau, a mae yna gymaint o blas yr eiliad yn y llythyrau yna, lle mae hawdd iawn i chi anghofio am be oeddech chi'n sôn, lle de. Ond efo dyddiadur, mae'n dangos datblygiad, mae'n dangos sut o rywun yn teimlo ryw adegau arbennig. Ac, ia, a beidio hefyd, mae andros o help o ran sgwennu creadigol, achos beth ydych chi'n ymarfer ydy hunan fynegiant, ond heb unrhyw fath o rwystro. A wyt ti'n ffeindio dy hunan yn troi at y dyddiaduron fel rhyw fath o ysgogiad pan fydd wedi mynd ati fod ysdi fyna. Ti'n gweud fel ymarferiad, ond beth am ysgogiad, os na deimladau, oes na bethau wyt ti'n mynegu yn y dyddiaduron, wyt ti wedyn yn ei hael fynegu nhw mewn ffordd mwy cyhoeddus. Ie, edrych ar y dyddiadur fel y drafft cyntaf o bosib de. Cyn i fi reinio fo. Ond fi'n siarad efo fi'n hun ydi o. Tra wrth sgwennu nofel, da chi'n ymwybodol bod na leisiau eraill. A dyna dwi'n ffeindio pen dwi'n siarad efo cymdeithasau llenyddol neu merched o awr, a fyddai trwy'r amser yn dweud, cerwch allan, prynwch ddyddiadur, sgwennwch yn o, cadwch o. A gofn y rhan fwyaf o bobl ydy beth sa bobl eraill yn ei ddarllen o. Dyna'r ofn, bod y weithred o reid rhywbeth ar bapur yn berig yn ei hun lle. A dwi'n dweud yn aml, os gynnach chi rwla preifat i gadw'r dyddiadur yma, fel bod na neb arall, bod chi'n gwybod na nad oes na neb arall yn ei weld o. Ond mae'r hyfod gymaint o ofn y weithred yna o reid rhywbeth ar bapur sy'n gan bobl de. Oedd yr ofn na yn ddod ti pan ddechreuais ti ysgrifennu rhywbeth oedd yn llai preifat na'r dyddiadur, neu dwi ti ddim yn deall yr ofn na? Dwi'n tueddu i wahanu bobl yn bobl ffôn neu bobl llythyr, lle bobl sy'n cael ein hawdd i fynegu hunan ar bapur. I fi, mae cyfathrebu wyneb yn wyneb yn lot mwy, yn codi mwy ofna na fi, nag ydi o. Dio ddim problem reid rhywbeth ar bapur, ond mae cyfathrebu wyneb yn llawer anodd. Dyna pam wyt ti'n enwog am ysgrifennu llythyron, achos dwi'n gwybod bod ti'n un sy'n sgrifennu llythyron wedi wneud ar hyd y blynyddoedd yn ddibaid, a ti wedi gweud o'r blaen bod llythyr yn bleser i'w dderbyn ac i'w sgrifennu. Achos os gynnach chi, dy'r un ofn i myna, a dwi'n cael y ddadlu efo fy mam, tra mae mam yn berson ffôn, warith i oriau ar ffôn, a dwi'n deithi pam na sgwennwch chi'r cyfoeth o brofiadau sgynnach chi lawr, a neith i ddim lle. Wedyn, dyna'r gwahaniaeth rhwng fi efo mam. Wedyn dwi'n tynnu ar ddeunydd y mam ac yn sgwennu anesion y teulu. Ond gen i hi mae'r stor o wybodaeth a atgofion. Dwi'n gwybod, wedi gweud bod ti ddim yn taflu bethau. Ti'n cael llythyron i gyd hefyd yn ogystal ar holl bethau eraill yma? Dim i gyd, na. Mae gennau ffrind, wedyn oedd o'n dweud na i ddyddiaduron oedd i lythyr efo ta fi. Wedyn, yn ddiweddar, nes i bacio bocs gymaint yna a'i reid o'n ôl iddo fo. Ond, na, dwi'n mynd cadw bob un, ond byddai licio cadw gwahanol lythyrau, achos mae llawysgrif person yn gymaint ddrych o'i personoliaeth neu o'i personoliaeth i lle de. A mae jyst mynd trwy hen lythyron, a heb i chi ddarllen hyd yn oed, mae llawysgrifen yn bictiwr o'r person yna lle de.